Kopi cukup. Alhamdulillah. Makasih, Mbak, udah belain saya. Siapa yang belain kamu? Kalau kamu ngobrol di sini terus, kapan beli sarapan saya? Saya lapar. Nah, kalau ini foto siapa? Ini mah Ati. Hah? Kena lo gendut. Ada, tapi masih gagap. Gimana tuh? Dev. Ya, Mbak. Tolong ambilin gue minum dong, gue haus. Tapi saya lagi Aduh, cepetan, jangan banyak ngomong ah. Devi. Ah, ya, Mbak. Beliin saya bubur ayam dong. Mbak, tapi... Dev, kan gue nyuruh lo, cepetan. Devi, kamu gak mau nolongin saya? Aduh, bukannya gitu, Mbak. Tapi saya lagi, ini... Ya udah cepetan, Dev. Gue duluan. Saya duluan? Enggak, gue duluan. Gue, Marsha. Enggak, gue duluan. Udah deh, daripada kalian berantem, biar adil, mendingan kalian sweet aja, Mbak Vita sama Mbak Marsha. Apa nih? Nih, barusan gue ngecek Facebooknya si Marsha. Ternyata dia nggak ulang tahun. Makanya dengerin kata mami gue, jangan pernah percaya sosial media. Muka jelek aja bisa dicakep di sosmed, tau nggak? Mami lu bener juga, Pin. Iyalah, mami gue gitu loh. Pasti bener lah. Mungkin si Marsha ngumpetin ultahnya karena takut disuruh traktir. Tapi kan si Marsha nggak pelit kayak si Idul. Joy, mana orangnya? Ini dia, Pin, Joy, gawat. Yang gawat sih, Dul? Gue yang gawat. Tadi gue ketemu sama Bita. Terus gue gagap. Bukan emang udah biasa gagap loh? Iya, cuma kan biasanya kalau Bitanya udah cabut, gagap gue hilang. Nah tadi masih. Lah ini lu udah gak gagap. Iya, bentar juga. Kok sekarang lancar? Tadi gagap. Coba gue cek dulu. Tes, tes. Dulu. Maaf, Mbak, tapi... Jangan berani ngelawan atasan ya. Maaf, Mbak. Kalau saya boleh ngasih tahu, kan atasannya Mbak Bita, bukan Mbak Popi. Nah, ya kan, Mbak? Hmm? Oh ya, Mbak. Saya mau ngasih tahu. Tadi pagi, Mbak Popi udah bohongin saya, Mbak. Ih, apaan sih Mas Devi? Pasti mau fitnah Popi ya? Dasar tukang ngadu. Maaf, Mbak, bukannya gitu. Tapi emang benar kan? Tadi pagi Pak Popi nelfon saya. Terus nyuruh saya datang ke kantor, nyuruh saya bersih-bersih. Katanya Ati nggak bisa datang. Tapi buktinya tadi ada Ati. Oh, jadi Mas Devi nggak ikhlas ngebersihin kantor kita? Bukannya gitu, Mbak. Terus apa? Mas Devi baru diangkat jadi karyawan aja udah berani fitnah-fitnah Popi. Popi cukup. Alhamdulillah. Makasih, Mbak, udah belain saya. Siapa yang belain kamu? Kalau kamu ngobrol di sini terus, kapan beli sarapan saya? Saya lapar. Nah, kalau ini foto siapa? Ini mah Ati. Hah? Kena lo gendut. Nah, kalau ini? Ini mah Teh Nita. Teh, pesan teh manisnya atuh ya. Tumben teh manis, kan biasa kopi hitam loh. Hah? Ini kan lagi latihan. Udah marah. Kan lagi latihan. Oh iya. Tuh, cuma latihan. Kan lagi latihan. Kenapa gue ikut marah ya? Lanjut. Lu nguji kesabaran gue loh, Kevin. Aduh. Oke, ini yang terakhir. Siapakah foto ini? Hah. Bibi. Bibi, bibi. Bibi, bibi. Ah, udah. Latihan gini aja kayak latihan nyipok loh. Udah deh, nggak usah latihan ngomong. Kita mendingan latihan nyipok aja yuk. Ngapain lu tutup? Fotonya aja deh. Foto Bita ya? Mami gue. Kamu teh kenapa atuh, Dep? Murung begitu? Tadi saya emang lagi seneng, Teh. Tapi sekarang sedih. Sedih kenapa? Dimarahin lagi? Memangnya begitu ya nasib orang miskin. Selalu ditelantarkan dan dimanfaatkan oleh orang kaya. Kamu tuh jangan pernah ngomong begitu. Harusnya kamu bersyukur. Teteh piye tuh? Orang dimanfaatkan kok bersyukur. Daripada jadi orang yang manfaat, ayo. Ya beda dong teh. Pagi-pagi bukannya semangat, malah muka lecek gitu. Kayak cucian 3 hari nggak dicuci. Demek. Mas Dul, Mas Depi ini lagi sedih. Kalau ngomong tuh jangan jujur-jujur amat, kenapa sih? Mbak Bita. Ya? Emangnya tadi Poppy keterlaluan ya sama Mas Devi? Dikit. Tapi kan ini ide kamu. Kok nyesel? Ini bukan ide Poppy, tapi idenya Mbak Marsha. Kalian ngomongin gue ya? Ih, Mbak Marsha GR. Orang kita kalau lagi ngomongin orang lain, ya kan Mbak Bita? Poppy kamu keluar dulu deh. Poppy salah ngomong ya? Kok Poppy disuruh keluar? Poppy nggak salah, cuma saya mau ngomong berdua. Loh, dari tadi kan kita udah ngobrol berdua, Mbak. Maksud saya sama Marsha, jadi kamu keluar dulu. Oh, bilang dong. Emang mau ngomongin apa sih, Mbak? Kalau Poppy salah, maafkanlah. Syah, kita perlu ngomong. Iya, gue juga mau ngomong. Yaudah kalau gitu lo duluan deh. Enggak, lo yang duluan. Kalau yang tua. Kok malah jadi ngatain gue tua sih? Ya kan emang kenyataannya gitu. Gue itu lebih... Oke, stop. Cuma beda 2 tahun doang. Gue ngomong duluan. Oke. Gue mau minta maaf sama lo, Syah. Soal keputusan gue ngangkat Devi jadi pegawai tetap, gak ngomong dulu sama lo. Iya, gue tahu gue salah. Tapi lo nyadar atau enggak, Devi tuh banyak banget ngebantu kita. Ngebantu cewek holik. Iya, gue juga mikirnya gitu kok. Jadi lo setuju sama usulan gue? Iya. Sorry ya kalau gue berlebihan. Gak apa-apa, gue ngerti kok. Nah, gitu dong akur. Kalau sekantor itu emang gak boleh berantem-berantem. Poppy, ngintip ya? Tetot, Mbak Bita salah. Poppy gak ngintip, tapi nguping. Aduh, Devi lama banget sih. Maaf, Mbak. Mas Devi, nih fotokopiin 10 rangkap. Cepetan ya, awas kalau lama. Poppy aduin ke Mbak Bita biar Mas Devi dapat surat peringatan. Ini. Tunggu. Ada apa lagi, Mbak? Karena tempat fotokopi dekat kantor kita lagi tutup, jadi Mas Devi harus cari tempat fotokopi lain, naik angkot. Tadi pagi masih buka kok, Mbak. Pokoknya Mas Devi harus naik angkot. Soalnya di sana tintanya lebih bagus. Tapi Mbak, Udah cepetan nanti Poppy aduin lu ke Mbak Bita. Nggak. Pop, lo tega banget sama Devi. Ih, kan Mbak Marsha sendiri yang ngasih ide. Lupa ya. Mbak Marsha, Mbak Marsha. Apaan sih Pop? Heboh banget ah. Besok Mas Devi ulang tahun. Kita rayain yuk. Ih, enggak. Kurang kerjaan banget gue harus ngerayain ulang tahun Devi. Mendingan juga gue suruh-suruh dia tuh biar dia nggak betah kerja di sini. Wah, idenya bagus juga tuh. Maksud lo? Jadi awalnya kita kerjain Mas Devi. Kita suruh-suruh dia sepanjang hari. Terus malamnya kita surprisein deh. Gimana? Terserah lo deh, Pop. Gue capek ngomong sama lo. Nah kan Mbak Marsha yang ngasih ide buat ngerjain Devi. Itu bukan gue yang ngasih ide, tapi lo sendiri yang nyimpulin.